Puji Tuhan, boi imasuki hita bulan patoluhon bani tahun 2025 on. Ibagas gok ni pasu-pasu na domma ibere Tuhan hubanta ganupan kuria ni Tuhan in. Topik mingguanta ai ma patalarhon sondang hamuliaon ni Jahowa. Goran ni mingguta ai ma Estomihi. Sai Ham ma na gabe batar-batarhu. Tema GKPS 2025, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih janah itotapkon hita laho marbuah. Kuria ni Tuhan, pukah hita ma kebaktianta, ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhiteihon Haleluya nomor 201, bait 1, 2, 5 pakon 6. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do gogohku pakon gantarhu, hu-Bani do mangarap uhurhu, gabe iurupi do ahu. Halani ai marolop-olop do uhurhu, anjaha hupuji ma Ia marhitei dodingku. Jahowa do pargogoh bani bangsani, anjaha batar-batar haluahon do Ia bani na mininakanni. Haleluya, haleluya, haleluya. hita, Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur, domma iberehon Ham Anakmu na sasada in, gantih nami manaron na marsik. Ronsi matei tarsirang laho paluahkon hanami. Rajai Ham ma uhur nami, ase ibotoh hanami mangkargahon sitaronmu in, janah margogoh, anjaha marsabar ni uhur hanami mandompakkon sitaronon pakon parlajouan bani goluh nami, halani Ham do batar-batar nami. Parmaloi Ham ma hanami, laho pasangapkon goranmu, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patut pujionta Naibata na mambere panorang banta ronsi sadari on. Ibere banta mandalani ari-ari ni goluhta. Holsoh haganupan mambur, tubuh ma malas ni uhur. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 407, bait 1 pakon 2. Tangihon hita ma titah Naibata na 10 in. Titah parlobei. Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Titah paduahon. Lang malo ganaonmu anjaha lang malo usihanmu barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na i bagas bah pakon na i toruh ni tanoh anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Titah patoluhon. Lang malo sobuton goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na manghapukkon goranni. Titah paopatkon. Ingat ma manrobuhkon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rokkon ho dalahi, barang na rokkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do, ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai, anjaha irobuhon. Titah palimahon. Maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Titah paonomhon. Ulang ho mamunuh. Titah papituhon. Ulang ho marbangkis. Titah paualuhon. Ulang ho manangko. Titah pasiahon. ulang hora manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Titah pasapuluhkon, ulang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkon sidalahi, barang na rongkon sinaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do ateiHu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bangku, na so manlanggar titahKin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon titahMu ai. Amen. DarohNi in do manasap ganup dosanta. Roh ma hita haganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 356, bait 1, 2 pakon 3, bani bait patoluhon riap hita jongjong. Age gok dosa pe hita ijalo Jesus do ai. Holong ateNi tumang do ase talup hita on. Roh ma podas hita ganup. Roh ma podas hita ganup. Ai bai Tuhanta sirsir do ganup. Sai ipaimah do hita. Martuhan Naibata Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhur nami, humbani putih ni ate-ate nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gogoh nami. Goluh nami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas diri nami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggarannami in, ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobeimu, mamboan haganupan dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dousanami in. Suruh Ham ma Tonduymu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoran, hasintongan, ampa hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohni, ai ma hasasapan ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurni, na unjah binerehononni banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma tongon isasap Tuhan dousanta haganup. Iparorot do goluhta ronsi das bani ujungni. Halani ai, puji hita ma Tuhanta, marhiteihon Haleluya nomor 352, bait 1 pakon 4. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 2 Korintus 3 ayat 12 das hubani 2 Korintus 4 ayat 2. Sonon ma tarsurat ijai. Halani adong bannami pangarapan na sonai, pat tumang do hanami. Seng songon si Musa na mambahen panrungkub bani bohini, ase ulang tarkawahkon halak Israel ujung ni na laho salpu ai. Tapi gabe hengkeng do uhur ni sidea, anjaha ronsi sadari on, anggo ibasa sidea padan na basa ia, tong do irungkub ai, lanjar seng ibuha ope, halani marhitei Kristus do hansa tarpadaoh ai. Tongon ronsi sadari on, tibal do panrungkub ai i atas uhur ni sidea anggo ibasa surat ni si Musa. Tapi sadihari mulak uhur ni sidea bani Tuhan in, ibuat ma panrungkub ai. Ia Tuhan in Tondi do in, anjaha ija Tondi ni Tuhan in, ijai do haluahon. Tapi hita haganup, marbohi na so marpanrungkub, mangidah hasangapon ni Tuhan in songon ibagas sormin, gabe salih songon rupani humbani hasangapon hu hasangapon, halani Tuhan Tonduy in. Pardalanan ni Apostel Paulus bani jabatanni. Ai pe halani na dob ijalo hanami jabatan on humbani idop ni uhur, seng marnaloja hanami. Iambukkon hanami do na ponop-ponop, sihailahononkon, seng marakal-akal hanami, anjaha seng ipalsuhon hanami hata ni Naibata, tapi marhitei na mambaritahon hasintongan in talar-talar, gabe ipatirdahkon hanami do dirinami bani haganup uhur panimbangion ni jolma i lobei ni Naibata. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Jesus do pangarapanta, roh ma hita hubani. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 454, bait 1 pakon 2, bani ayat paduahon riap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria, sanggah pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita persembahan pujian humbani pengurus Inang Resort Cililitan. Shalom banta ganupan. Hanami pengurus inang GKPS Resort Cililitan periode 2020-2025. Sadari on periode ma hanami, anjana iahapkon hanami sadokah 5 tahun on pelayanan nami bani inang Resort Cililitan, mardalan torsa haganupan ai halani holong ni Tuhan, halani karya Tuhan, sedo halani gogoh nami. Halani ai bani panorang on, sihol hanami mandodingkon sada lagu, seng halani gogoh ni Tuhan, na mambaen hanami boi melayani tapi karena karya Tuhan. Mudah-mudahan lagu on gabe berkat banta anjanah kemuliaan bagi nama Tuhan. Terima kasih ma bani inang resort. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 453, bait 1 pakon 3. Salom ma banta haganup. Sonari masuk ma hita hubani penegasan warta jemaat-ta ibagas sadari on, Minggu tanggal 2 Maret 2025. Na parlobei kegiatan ni Pokja. Humbani Pokja KPM, domma mardalan bani sadari on, ai ma pemeriksaan kesehatan tene, domma ipukah hubani jam 8.30 sampai jam 9.30 andohar, bani minggu-minggu na roh, bahat ni panorang hubanta untuk meriksa kesehatan. Nah, berikut ni hubani Pokja Rumah Tangga dan Lingkungan. Jadi, pangindo hubani Pokja Rumah Tangga ase mengadakan kerja bakti i gereja ton, ai ma di lantai 2 on tene. Jadi, hubani nasiam pengurus sektor, sektor 1 sampai 6, pakon koordinator multimedia, ase roh ma bani kerja bakti ai. Jadi ongkon bani hari Sabtu, tanggal 15 Maret 2025, ipukah pukul 9 WIB. Nah, berikut ni hubani Pokja KMP. Jadi, hubanta kuria na berminat untuk melayani, untuk kantoria, boi mendaftar bani Pokja KMP. Janah hubani anggota kantoria na domma eksis, ase mendaftar ulang ma homa bani tanggal 2 sampai tanggal 9 Maret. Jadi hubani hita ganup boi mendaftar melalui Pokja KMP. Nah, berikut ni Bani kategorial seksi bapa. Bani sadari on iadongkon do rapat pengurus lengkap seksi bapa saresort Cililitan. Tempatni ai ma GKPS Cililitan di lantai 2 tene, ipukah pukul 14 WIB sampai selesai. Materi kegiatan ai ma ibadah, dob konsi ai holi laporan pertanggungjawaban, janah rencana program 2025. Janah idongkon do homa periodisasi pengurus Bapa Resort Cililitan. Jadi hubani nasiam pengurus ase mandihuti rapat on, halani peserta ni rapat on ai ma pengurus seksi bapa saresort Cililitan. Nah, berikutni hubani seksi inang. Bani seksi inang tetap do ibaen nasiam kebaktian ai ma hari Rabu tanggal 5 Maret, panorangni pukul 17 WIB sampai 18.30. Ianan i ruang sekolah minggu. Jadi hubani nasiam ase roh mandihuti kebaktian on, halani ijai homa sekaligus do holi persiapan untuk latihan tene untuk minggu inang. Janah masih seksi inang, sadari on pe siluk dob kaluar minggu on, ase latihan nasiam, persiapan nasiam bani minggu inang. Dob konsi ai, sadari on homa iadongkon do rapat pengurus lengkap seksi inang Resort Cililitan. Panorangni holi pukul 14 WIB atau pukul 2, tempatni kuria on GKPS Cililitan, janah pake nasiam holi ruangan i lantai 1. Janah materi rapatni ai ma ibadah, dob konsi ai penyampaian laporan pertanggungjawaban pengurus 2024 dan pengesahan program 2025 pakon periodisasi. Janah peserta ni on pe haganup pengurus inang saresort Cililitan, ase roh be ma nasiam. Dob konsi ai untuk na martugas bani ari Minggu on, ai ma seksi inang. Holi ibere hanami panorang hubani nasiam seksi inang, sosialisasi kegiatan nasiam. Boi torih hita petugas-petugas bani partonggoan pakon bani kebaktian Minggu pagi pakon siang tene bani wartata. Janah untuk na maposo, sadari on idongkon do homa partonggoan na maposo distrik 7. Idongkon i Depok, GKPS Depok, ipukah pukul 15 WIB. Jadi hubani nasiam na maposo, ase mandihuti acara partonggoan on. Janah hubani nasiam na maposo, na domma markebaktian i kuriata on, tapi lape terdaftar sebagai anggota jemaat, bere hanami kemudahan, sebelum surat pindah, boi baen nasiam surat pernyataan bahwa mengikuti atau pe terdaftar i kuria GKPS Cililitan, untuk surat pindah boi menyusul. Janah boi hubungi hita, hubungi nasiam, ai ma sekretaris na maposo, Hana boru Sinaga. Janah hubani nasiam pemuda, na domma terdaftar, ase mambayar iuran ma tene. Iuran per bulan 10.000 per bulan, boi do langsung ibayar setahun, berarti 120.000. Boi langsung hubungi bendahara na maposo. Dob konsi ai, humbani seksi sekolah minggu. Sihol iadongkon do homa RPL, rapat pengurus lengkap, seksi sekolah minggu Resort Cililitan, bani ari Sabtu tanggal 8 Maret 2025, tempatni GKPS Lubang Buaya. Waktuni pukul 17 WIB sampai selesai. Janah ijai dong do homa ibaen untuk materi pengajaran bani tanggal 23 pakon 30 Maret 2025. Sadalan hubani pesta Minggu Inang, Jadi hubani nasiam na martugas bagi partonggoan sonai homa bani kebaktian Minggu, iadongkon do sermon lewat Zoom. Ai ma patar tanggal 3 Maret 2025, panorangni pukul 19 WIB sampai selesai. Ai ma bahanni ai ma ambilan pakon sibasaon Minggu 9 Maret 2025. Jadi holi pengurus seksi inang ase boi share link Zoom ni na domma ibaen tene. Dob konsi ai sermon hadomuan sa-GKPS Resort Cililitan. Iadongkon do homa sermon hadomuan sa-Resort Cililitan bani ari Selasa tanggal 4 Maret 2025, panorangni pukul 19 WIB sampai selesai. Tempatni GKPS Cipayung. Jadi hubani hita majelis haganup ase roh ma, janah hubani nasiam na martugas bani Minggu Inang atap pe partonggoan ase roh ma bani sermon gabungan ai ma na iadongkon i GKPS Cipayung. Nah, berikutni rapat koordinasi pengurus resort pakon PMJ, iadongkon holi dob salosei sermon gabungan i GKPS Cipayung bani Selasa 4 Maret 2025. Dob konsi ai partumpuan lansia. Sihol ipungkah ma partumpuan lansia bani nasiam orang tua nami ibani taun on, janah iadongkon bani hari Sabtu tanggal 8 Maret 2025, ipungkah pukul 9 WIB, tempatni i GKPS Cililitan tene. Janah dob salosei holi tumpuan lansia ai, dong do ma partumpuan nasiam inang Naomi, ase riap ma nasiam roh haganup bani acara ai tene. Nah, berikutni bani hari Rabu, ibaen hita do kebaktian ai ma Rabu Abu. Jadi hubani nasiam pengurus sektor, ase boi ma i-share i grup sektorni bei untuk menghadiri kebaktian Rabu Abu. Ai ma parmasukta holi pukul 19 WIB, janah pukul 18 WIB dong do makan bersama. Jadi ase pagirah hita roh, pukul 18 kita makan bersama, pukul 19 imulai kebaktian. Nah, berikutni untuk partonggoan, boi torih hita jadwal bani wartanta, tempatni sektor 1 ai ma i rumah keluarga Sintua John Eprianto Sinaga, sektor 2 i rumah ni Sintua Rosmawati Purba, ibaen i GKPS Cililitan tene gereja. Sektor 3 i rumah ni keluarga Damoyanto Purba, alamatni Kompleks Depkes 1, Jalan Husada 2, nomor 35, Jatibening, Bekasi. Sektor 4 i rumah ni Sintua Zulkifli Saragih, alamatni Kompleks Griya Sepakat, Blok B, Cilangkap, Jakarta Timur. Sektor 5 i rumah ni Sintua Resti Damanik, alamatni Jalan Kemuning 5, RT 14, RW 6, nomor 28, Jakarta Selatan. Sektor 6 i rumah ni keluarga Sintua Ardi Warta Saragih, Jalan Keningayou nomor 80, RT 4, RW 5, Setu, Jakarta Timur. Ai ma penegasan warta ibanta sadari on, andohar mardalan haganup aha na dob iprogramhon hita sonari. Bennai panorang hubani nasiam pengurus seksi inang untuk sosialisasi kegiatan seksi inang. Salom hubanta haganup kuria ni Tuhanta. Bani panorang on, hanami seksi inang sihol mambere penjelasan untuk kegiatanta bani tanggal 9 Maret 2025, na marhadomuan ma ai hubani pesta inang i kurianta on. Na parlobei ma hanami patugah hanami bahwa bani tanggal 9 Maret ibahen do hita makan bersama setelah ibadah siang. Untuk hal on, ipatugah hanami bahwa pengurus menyediakan lauk dan sayur dan aqua. Untuk endahan atap pe untuk parsubang isediahon oleh sektor. dan untuk alat makan bawa masing-masing. Masalah pembagian tempat, untuk sektor 1, 2, dan 3 ambil tempat di lantai 1, untuk sektor 4, 5, dan 6 i lantai 3. Untuk kuria na maribadah pagi, isiaphon hanami untuk sarapan pagi. Na mangihut, songon na dob tangkas ibanta i kuria on, bahwa pesta kategorial irik do homa ai untuk penggalangan dana. Jadi bani tanggal 9 ai bahen hita do homa penggalangan dana untuk program seksi inang pakon mangisi kas kuria on. Songon tangkas ibotoh hita bani sinode jemaat domma ipadas bahwa untuk program seksi inang membutuhkan dana 130.000.950 rupiah untuk 1 tahun. Nah, ija untuk sumber dana ni on, salah satu ai ma penggalangan dana melalui siluah pesta inang, untuk target ai sekitar 85 juta. Nah, na 85 juta on, 40% untuk mengisi kas kuria, 60% untuk mengisi kas ni inang. Arap tumang uhur nami, ase bertolong-tolongan ma hita haganup kuria on sada mendukung program kerja seksi inang. Sonai ma ipadas hanami tugah-tugah on, tarima kasih ma. Ipadas hanami hubani Bapak Wakil Pengantar Jemaat. Ya, terima kasih hubani nasiam, pengurus seksi inang. Jadi itambahi nami otik. Jadi Bapa Inang hita ganup, domma isepakati memang ibani sinode jemaat bahwa kategorial na marpesta, dana ni ai holi sadia pe terkumpul ai 60% dasa ai hu kas ni kategorial, 40% ai, ai ma hu jemaat. Jadi anggo i nongkan patugah pengurus ketua 139, berarti kira-kira sadia ma target ni ai ari minggu on, 300 juta ma ra ai. Tene, halani 60% do, 60% do hubani kategorial. Jadi porsaya do hita, mardalan do ganup torsa horja anggo melayani Tuhan. Nai ma, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan, sombah nami Bamu. Ibere Ham hanami panorang Tuhan, boi riap hanami ijon, mengucap syukur Tuhan hu Bamu, halani pangkaholongiMu hubannami, bani haganup kegiatan nami bagas na saminggu on Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, domma tongon itangar hanami tingting na sihol masa atap pe na dob masa i kuria nami on Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, pargogohi Ham hanami mangkorjahon in Tuhan. Tangkas torang ibotoh Ham Tuhan, bagas sadari on iadongkon do RPL hubani seksi inang, sonai age seksi bapa, janah ibaen do homa untuk periodisasi Tuhan, untuk pengurus seksi inang pakon seksi bapa saresort Cililitan on. Holong ma uhurMu Tuhan, todoh Ham hanami na siap untuk melayani Ham Tuhan. Ham do na manontuhon Tuhan, anggo itontuhon Ham hanami, siap ma hanami malaksanahon tugas na ondos hubannami Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami homa Tuhan rencana ni seksi inang Tuhan, na ija bani ari Minggu tanggal 9 Maret Tuhan, sihol sidea marpesta marulang tahun Tuhan bani usia na bertambah. Janah Tuhan, arap do uhur ni inang i kuria on Tuhan, ase roh haganup inang bani kegiatan on. Tuhan Naibata Bapa nami, buei do dana na ibutuhkon sidea Tuhan, untuk kegiatan untuk melayani seksi inang na i kuria on Tuhan. Tapi porsaya do Ham Tuhan, porsaya do hanami, boi do torsa haganupan in, janah boi do hanami haganup berpartisipasi untuk in Tuhan. On ma keyakinan nami hu Bamu Tuhan, anggo hanami marhorja i pohon anggurMu. Tuhan Naibata Bapa nami, panorang on pe Tuhan, itonggohon hanami ma homa niombah nami Tuhan, bani na masa pendidikan Tuhan, bani tingkat TK nai sampai perguruan tinggi Tuhan. Ondos ma Bamu sidea Tuhan, Ham ma na manramoti sidea, Ham ma na mambere pambotoh, ase unang ketinggalan sidea, ase boi sidea mangihuti pelajaran na i sikolah ni masing-masing. Khusus Tuhan martonggo hanami hubani niombah nami na sedang kelas 3 SMA, Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, sonaha pe Tuhan, na dob ilakuhon sidea, persiapan ni sidea, ai ma na laho mengikuti ujian akhir semester Tuhan, sonai homa UTBK untuk menentukan perguruan tinggi na sihol ibere Ham hubani sidea. Ondos ma niombah nami on hubamu Tuhan, Ham ma na patuduhkon na sosok bani sidea marsada-sada. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami homa Tuhan, perekonomian nami i kuria on Tuhan. Tuhan, bani haganup na ihorjahon hanami bani hari lepas hari Tuhan. Ondos ma Bamu Tuhan, Ham ma na manramoti hanami haganup. Urupi Ham hanami Tuhan, ase boi ilalui hanami bani kehidupan on Tuhan, boi cukup haganup aha na porlu bennami. Porsaya do hanami Tuhan, pangkaholongimu hubennami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo nami Tuhan, khusus hubani na maposo nami Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani na maposo Tuhan, sidea adong na sedang kuliah, sonai homa sedang bekerja dan sedang mencari pekerjaan dan sedang mencari pasangan hidup Tuhan. Tuhan, seng tuk gogoh nami untuk on Tuhan. Tapi porsaya do hanami Tuhan, ipatuduh Ham do hubani sidea aha na harosuh ni uhurmu, sonai homa harosuh ni uhur ni sidea Tuhan. Ase tong marmalas ni uhur niombah nami on, boi ni sidea bersukacita mengucap syukur tong Tuhan hubamu ibani haganup kehidupanni. Tuhan Naibata Bapa nami, holi Tuhan, sihol ma tangaron nami, ai ma hata na humbamu, na ipadas ni pandita nami, Pandita Dedi. Holong ma uhurmu Tuhan, ajari Ham pandita nami on, sonai homa hanami jemaat, ase boi tongon iarusi hanami, aha ma tongon podahmu, aha hatamu bennami ibagas sadari on. On ma tonggo nami, padaskon nami ma on Tuhan, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bapa inang haganupan, paima itangar hita hata ni Naibata na ipadas ni Pandita Dedi Roni Purba, parsiapkon hita ma uhur ampa pikiranta, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 18, bait 1 pakon 2. Damei ni Naibata na mangatasi haganupan hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Dear Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Barita malas ni uhur banta bani sadari on, hata ni Tuhanta, tarsurat ma i humbani 2 Musa bindu 34, ipungka ma i humbani ayat 29 das hubani ayat 35. Ase ipondos hanami ma hubanta haganupan, sonon ma hata ni Tuhan hubanta. 2 Musa bindu 34 ayat 29 das hubani 35. Judul banggalni Marsinalsal Bohi ni si Musa. Sanggah tuad si Musa hun Dolog Sinai ai, anjaha ijolom i tanganni na dua batu panuratan hasaksian ai, sanggah tuad ia, seng iboto si Musa, na dob marsinalsal do sisik ni bohini, halani na dob marsahap ai ia pakon Jahowa. Jadi ididah si Aron pakon ganup halak Israel ma si Musa. Hape tonggor ma, domma marsinalsal sisik ni bohini. Gabe mabiar ma sidea ro hundohor hubani. Tapi idilo si Musa ma sidea. Gabe mulak ma sidea hubani, si Aron pakon ganup pangintua ni tumpuan ai. Lanjar marsahap ma si Musa hubani sidea. Jadi dob sonai roh ma hundohor ganup halak Israel. Gabe ipadas si Musa ma hubani sidea ganup hata na ipatugah Jahowa hubani i atas Dolog Sinai. Dob salpu si Musa marsahap pakon sidea, ibahen ma sada tudung-tudung hubani bohini. Tapi anggo masuk use si Musa hu lobei ni Jahowa sihol marsahap pakonsi, ibuat ma tudung-tudung ai, paima luar ia use. Anjaha anggo luar ma ia, ihatahon ma hubani halak Israel hata na tinonangkon hubani. Jadi anggo ididah halak Israel bohi ni si Musa, anjaha marsinalsal sisik ni bohini, gabe ipasuang si Musa ma tudung-tudung ai hun bohini, paima masuk ia use laho marsahap pakon Jahowa. Ai ma dasni. Horas hubanta haganupan. Syalom. Inang bapa hita ganupan, age na maposo, topikta sadari on ai ma patalarhon sondang hamuliaon ni Jahowa. Mapardumuon ma i hubani mingguta, ai ma Minggu Estomihi, na patorangkon sai Ham do na gabe batar-batarhu. Ai ma topik mingguanta, sonai age topik banta marhiteihon ni ambilanta sadari on. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ibasa hita nokkan ai judul perikop ni ambilanta on ai ma marsinalsal bohi ni ise do nini, bapa inang? Marsinalsal bohi ni si Musa. Tori hita ma ganup samping kiri kananta, marsinalsal do bohini. Atap nokkan baru das marsinalsal do. Dob husi ai lambin roh dokahni, roh dokahni. Lambin roh rambonni ma. Hita haganupan, tontu bohi na marsinalsal, bahat do na mambahen bohi marsinalsal kan? Anggo inang nokkan ai pengurus seksi tingkat resort, marsinalsal do bohini tori nasiam? Marsinalsal halani aha pengakuan ni sidea? Ihasomani Tuhan Naibata do sidea sadokah 5 tahun on marhorja sebagai pengurus i Resort Cililitan on. Tontu anggo isungkun hita aha do na boi mambahen marsinalsal bohinta bani panorang on? Tanggal 2 marsinalsal do? Tanggal 1 marsinalsal pe? Atap nantuari dasa marsinalsal? Oh, nantuari Sabtu dope tene, patar pe ragakni tene. Artini bahat do na boi mambahen marsinalsal bohinta, bapa inang. Tapi maningon dapotta do, Apakah memang marsinalsal bohinta hanya sebatas ketika kita mendapatkan apa yang kita inginkan? Anggo dong na masuk, malas ma uhurta. Tapi anggo isobut ma nongkan ai, bani ari Minggu on, ibaen hita do. 100 sadia nongkan ai nang. 30, bahat ma ai. Memang anggo masuk, on boi do marsinalsal bohi da. Tapi anggo isobut ma pasal pengeluaran, ya. Boi dope marsinalsal? Hita haganupan, halani topikta bani panorang on, anggo si Mursa marsinalsal do bohini, masih marsinalsal. Aha do mambaen marsinalsal? Nah, idah hita bani ayat 29 na mambaen marsinalsal bohi ni si Musa, nini sonon, halani na dob marsahap ia pakon Jahowa. Berarti ise pe halakni dob marsahap pakon Jahowa maningon? Ise ma na dob maribadah, na dob mandoding, na dob martonggo maningon? Nah, marsinalsal bohini. Berarti pertemuan, perjumpaan dengan Tuhan harus memberikan pancaran sinar marsinondang ma tongon bohinta on, Bapa Inang, setiap bertemu dengan Tuhan. Ulang ge mulak parmingguan namin marsinalsal ma bohi kan ai do. Tapi apakah masih terpancar sinalsal ai? Nasiam hasoman na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Konteks ni ambilanta on memang sanggah si Musa naik hu Dolok Sinai, anjaha ibere hatorangan piga dokah si Musa i Dolok Sinai, ternyata bani ayat 28, si Musa ijai 40 ari, 40 borngin, lang mangan, lang minum, anjaha ijai ma isuratkon ganup hata pasal titah na 10 ai. Tapi botoh hita do, Bapa Inang, ternyata bahwa na sinuratkon ni si Musa on na paduahon mando on. Hal na parlobei domma mago do. Mago atau ija, Bapa Inang? Na posah do. Madabur atene. Memang idabuhkon, iposahkon si Musa. Iya, dia mengalami kemarahan. Masih mengalami kemarahan dia halani bangsa Israel masih tetap menutup telinga, menutup mata, bahkan membungkum mulut mereka untuk menyatakan kebenaran. Apalagi ma pamangan ni sidea totap mamuji-muji hubani Naibata na legan. Jadi sompat do memang marah si. Maka ini adalah yang kedua. Ai do use bani minggunta bani panorang on, Minggu Estomihi on, na ija Naibata do satu-satunya tempat perlindungan bagi kita, di mana Allah mau memperbaiki, patorsahon hubungan ni jolma, na domma sompat maseda ketika manusia tetap memilih untuk Naibata na legan, tapi Naibata mamberehkon dirini untuk membuat suatu perdamaian. Artinya anggo bani bahasa na sonari nini ex mere motu. Allah berinisiatif dengan sukarela. Anggo bani bahasanta nini maridop ni uhur do ia, ipatalar do dirini, bahkan nongkan ai dodingta aha do nini. Sampai dia memberikan doding nongkan ai, Bapa Inang, adong disobut nongkan ai, domma iruntas hurungan in, artinya sudah dibongkar itu. Nah, kehadiran Allah untuk memperbaiki hubungan antara bangsa Israel bani pakon Naibata. Dan itu ipake ma marhiteihon ni si Musa. Nasiam hasoman, perjumpaan Musa dengan Tuhan membuat wajah Musa tanpa dia sadari marsinalsal. Dengan kata lain, bukan Musa yang membuat wajahnya marsinalsal. Maka jangan ada satupun kita di antara na dong ijon mengira bahwa kita yang membuat diri kita ini menjadi besar, mambaen longang, tidak ada. Tapi marhiteihon ni Naibata do na boi mambahen marsinalsal bohi ni si Musa. Jadi bukan Musa. Maka sebagaimanapun usaha kita ase marsinalsal bohi on, Bapa Inang, pada akhirnya itu akan, ya, moru do tong ai da. Mangaku do hita kan? Age pe sonari jenges-jenges hita pake hita on, mulak tu kinari karingatan ma hita, jenges pe mekap on. Lang be kan? Bagaimanapun upaya kita. Tongkin tumang lah ai boi do use moru. Tapi memang mase boi marsinalsal totap bohi ni si Musa. Itu karena pekerjaan Allah di dalam diri ini. Maka sondang ai domu hubani topikta, ipatalar Naibata sondang hamuliaonni ai hubani si Musa, dob ni si Musa pe marsinalsal ma bohini. Dengan kata lain, na mambahen marsinalsal bohinta pe bukan karena usaha kita, tapi Naibata do na boi mambahen marsinalsal bohinta on. Tapi na marsinalsal bukan berarti songon si Musa bercahaya ge. Pala homa dong sonai na bercahaya, naha do? Anggo bohingkon bercahaya do, Bapa Inang. Musa bani panorang ai, 40 hari, 40 malam dia berada dan turun ke kaki Gunung Sinai dan berbicara kepada bangsa Israel. Tapi dengan kita adong selama 40 hari, 40 borngin ia di Gunung Sinai dan bangsa Israel menunggu di bawah. Tapi halani lang sabar sidea, aha do na ibaen ni sidea? Ai ma ula-ula ni si Aron ai nongkan ai, dokah tu do roh si Musa ai, na lang tongon be ai, itadingkon ma hita. Dengan gambaran seperti itu, maka Aron memerintahkan, baen, patumpu sagala perhiasan dong banta, mereka membangun, mendirikan sebuah patung lembu emas. Maka idah hita ma teksta na parlobei da, 40 hari, 40 borngin ma tongon si Musa i dolok Sinai. Apakah itu waktu yang lama atau tidak? Dokah do ai? Anggo bapa lang mulak saborngin, dokah do ai? Satonga borngin pe domma. Anggo inang laho, bapa? Nah, hita haganupan 40 hari, 40 malam Musa berada di Gunung Sinai, itu memang bukan waktu yang singkat, itu waktu yang lama. Makanya bangsa Israel menanti, paimahon. Tapi sonai pe dokah ni si Musa, 40 hari, 40 borngin lang mangan, lang minum. Apakah itu membuat wajahnya semakin lambin lesu do? Dak hita, tidak kan? Tetapi begitu pun 40 hari, 40 borngin ia ijai, turukkonsi ia marsinalsal ma bohini. 40 hari dia bisa bertahan bersama-sama, bersekutu dengan Tuhan. Piga jam do martonggo hita laho modom? Piga jam lobei ningku? Piga menit? Adong na marjam? Adong do gak ni na 6 jam ahu pandita ni. Nah, 6 jam. Halani laho modom, martonggo ma hita, modom ma sampai pagi pe baru ase amen. Piga jam, lang na boto piga jam, ya kan? Musa itu bisa bersama-sama bersekutu dengan Allah selama 40 hari, 40 borngin lang mangan, lang minum. Bagaimana dengan kita? Masih mampukah kita bertahan 2 jam saja beribadah dengan khusyuknya di hadapan Tuhan? Atap sibuk dope hita tong bani horjanta. 2 jam saja Tuhan minta waktu kita dalam hari Minggu. Ai tumang kan? Memang waktu 40 hari bagi Musa itu songon ise do ai ge tunangan ni si Yakob do. Ise do ge tunangan ni si Yakob? Na i rumah ni simatuani gia 7 tahun. Apakah memang waktu yang lamakah bagi Yakub itu, 7 tahun itu? Halani aha? Dong paimaonni kan? Sabar dia menunggu. Yakub juga percaya ketika melakukan i rumah ni simatuani ia, 7 tahun itu dianggap hanya beberapa, bahkan lang 7 tahun ia sai dapot ni si Rahel da. Kali dua do use. Halani dapot bonus. Ai ro tulangni, ulang ma ai bam ambiah, on ma lah bam nini kan. Pas konsi sada nari use. 7 tahun, 7 tahun dia menunggu, tapi itu dianggap sebagai beberapa hari saja masih. Maka ketika Musa juga bersama-sama dengan Tuhan, bagaimana dengan kita, Bapa Inang? Au anggo i Cililitan, dodingta tidak pernah lagi dua ayat. Sudah pasti tiga, empat. Masih adakah kita yang bosan dengan bernyanyi? Lang be huahap kan? Hurang dope, malas uhur anggo hurang. Tapi anggo mandoding ma hita ayat 1 das hubani ayat 4, ganjang ma in. Ini kan. Anggo ayat 2. Nah, bagaimana kita sekarang? Apakah memiliki kenyamanan do hita pakon Tuhan Naibata? Ketika Musa itu nyaman, 40 hari itu hari biasa bagi dia, bahkan dia mendapatkan sukacita marsinalsal ma bohini, nai ma homa parjumpahanta pakon hasomanta bani panorang on, Bapa Inang. Ketika bertemu dengan orang-orang di sekeliling kita maningon memancarkan sinalsal ma namin, karena berpengaruh do ai. Anggo dong ma hasomanta i sampingta lalap marpirungut bohini, Hundul pe jai lang tontang berdiri. Benar atau tidak? Perjalanan itu akan indah kalau kita bersama dengan orang yang memang benar-benar bisa memberikan energi yang indah bagi kita. 5 tahun nongkan ai bukan waktu yang singkat untuk pengurus. Halani lo musim-musim periodisasi on tene. Tapi anggo lang pas hasomanta, lalap ge lang mardomu ibagas ge. Dokah ni periode tene. Lang boi ganti nini. Lang boi piawe. Karena apa? Ya, tidak ada kenyamanan di antara. Tapi anggo dear do ibaen kita persekutuanta rap pakon Tuhan in, age parmingguan, Bapa Inang. Anggo pas diri pakon naboru na marosuh diri samping diri, haganup 10 jam pandita i marambilan nini. Asal ma pas, kan? Artinya bagaimana kita sekarang mengikatkan diri, cahaya ni Naibata ai totap mambere sinondang banta, sehingga kita dalam menjalani kehidupan lang bosan hita bani goluh on, Bapa Inang. Adakah yang bosan dalam hidup ini? Ai loja ma na manggoluh on nini kan? Loja ma? Dong ma na sihol jam 6? Lape dong kan? Kita masih mau terus jam 11, terang terus kan? Cahaya ulang sompat merlep. Nah, hita haganupan memang aha na sinobut ni si Musa ijon, sada kunci nasa perjumpaannya dengan Tuhan mengubahkan hidupnya. Ai do na perlu ni uhur nami marhitei ni teksta on. Perjumpaan dengan Tuhan itu mengubah hidup kita. Mengubah na ija. Anggo Musa pe nongkan ai domma sompat sogam uhurni mangidah bangsa Israel. Tapi karena perjumpaannya dengan Tuhan, sirsir use ia laho. Hansi pe nongkan ai domma mabiar si Aron. Kenapa Aron takut? Songon isobut hita nongkan ai. Karena Aron sudah membuat patung lembu emas. Domma sompat mabiar itadingkon, tapi apa? Roh do use si Musa laho. Namin kalau di dalam kemarahan harumago in. Tapi itulah kalau sudah bertemu dengan Tuhan, dia tidak suka dengan hamagoan. Tapi dia akan tetap suka yang namanya dengan kehidupan. Ai do homa na sihol jaloonta bani panorang on. Sada pe i antara hita ulang adong namin na marosuh hasomanta mago, tidak. Tapi Musa bani panorang on, ipadas do tongon songon na isobut Naibata ai hubani. Torih hita bani ayat 32. Ayat 32 nini sonon. Jadi dob sonai roh ma hun dohor ganup halak Israel. Artini nongkan ai domma sompat lumpat si Aron pakon haganup pangintuan ni tumpuan ai, tapi dob konsi marsahap si Musa, ipadas si Musa ma hubani sidea ganup hata na ipatugah Jahowa hubani i atas dolok Sinai. Naha do hita na laho padaskon hata ni Tuhan, padahal kita belum mendengarkan? Naha do hita laho mamancarhon terang, padahal kita belum menerima terang? Maka bani panorang on jelas ma ai, Musa padaskon hata ni Jahowa domu hubani na binogei-Ni i dolok Sinai. Maka kemampuan dan kekuatan Musa hanya ada di dalam Tuhan. Tuhan do na memperlengkapi ia, Tuhan do na memberi marsinalsal, bahkan Tuhan yang memampukan dia untuk tetap hadir mambobai bangsa Israel bani panorang ai. Tapi ada yang menarik idah hita bani teks ni ambilanta on, yang menarik nini sonon bani ayat 33. Dob salosei si Musa marsahap pakon sidea, ibaen ma, nah, don, ibaen ma sada tudung-tudung hu, mase ibaen ni tudung-tudung hu bohini nongkan ai? Halani aha? Halani siloan do bangsa Israel ai? Hanami memaknai sonon, Bapa Inang. Memang karena penampilan kita, boi do terganggu halak manangihon pesan intinya. Apalagi ma anggo ibere ma hatorangan i pesawat kan. Anggo ibere ma, kan pramugari ai, adong ge deba kata-katani. Gunakan on, gunakan on, nini kan. Tapi halani jenges daboru ai ge, so daboru ai das sonon. Isungkun aha do nini, ai lang hubotoh nini kan. Tapi Musa tidak mau yang seperti itu. Dia tidak mau menjadi batu sandungan. Ai do ase sompat tongkin memang age 50, ipatorang use lebih lengkap. Memang dibuka, ditutup. Adong sampai beberapa kali Musa melakukan itu. Tapi anggo bani ayat 50 jelas masih sobut ai kan. Jadi anggo ididah halak Israel bohi ni si Musa anjaha marsinalsal sisik ni bohini, gabe ipasuang si Musa ma tudung. Apakah dia menutupi? Iya. Itutupi ini ternyata dipareksa, Bapa Inang. Kenapa ditutupi? Supaya orang tidak hanya melihat kita itu, tapi memang firman itu das, ondos hubani sidea. Memang ada juga yang menyebutkan memang anggo bani panorang ai memang lang boi sada pe manusia in jolma mangidah hamuliaon ni ise na pajumpa pakon Tuhan in, pasti bani bindu 31, 32, 33 dapot kita do ai, Bapa Inang, na pajumpa pakon Tuhan in na mangidah, dia akan mengalami kematian. Tapi ijon dalam rangka adalah supaya kita tidak lebih menonjolkan penampilanta, Bapa Inang, marimbang aha na pinadasta. Ulang mago ge intini podah ai halani, maka Musa mencoba menutup. Mengapa dia juga ketika berjumpa dengan Tuhan membuka? Halani sanggah pajumpahon Naibata, ibukani do tudung-tudungni ai, mase ibuka. Ini menggambarkan ma hubanta haganupan. Jangan ada satu pun di antara kita yang mau bertemu dengan Tuhan, tapi kita masih terus menutup hati kita. Kita masih memakai pikiranta, marminggu-marminggu do hita, martonggo-martonggo do hita, tapi yang tetap yang kita pakai adalah, ya, cara kerja kita. Lalap tutup ge, lalap rungkub. Nah, sekarang sama-sama kita buka tudung-tudung ai. Santabi hubanta haganupan, haru na baru adong na marujung goluh paramangonni kan, ipake do. Dob konsi ai ipaturut do tudung. Itu harus dilepaskan. Maningon ibuka hita do pengikat-pengikat bani panorang on, Bapa Inang. Maka menjadi perenungan apa yang mengikat kita, apa yang menutupi kita saat ini. Ketika sondang ai, sondang haliharon ai, memang dalam konteks Perjanjian Lama, isuratkon do songon na isobutkon bani ambilan partonggoanta, seng songon si Musa, kan adong disobut ijai kan. Kenapa Musa songon na ipake tudung-tudungni? Karena apa? Karena memang dia tahu hamuliaon itu akan dalam dirinya. Itu adalah egosentris, dia mementingkan dirinya. Dia lupa bahwa teosentris itu Allah yang sebenarnya berkarya. Jadi lang ia na mambahen na si marsinalsal, lang. Tapi Naibata do na mambahen marsinalsal. Jadi naha pe usahanta mambahen marsinalsal, lang boi na gabe gogohta, Bapa Inang. Maka adong perbandingan di kita, hatorangan ni teks ni ambilanta on, ilanjutkon ma hubani ambilan partonggoanta. Ternyata na boi mambahen marsinalsal bohinta, lang hape halani soal sipanganon. Memang adong do ai kan, na sering makan sayur marbeda do bohini pakon na lang maroso mangankon sayur. Anak muda suka makan sayur? Makan hati do kan gatinan sidea. Paras wajah memang bisa berubah oleh karena makanan, Bapa Inang. Tapi memang bani teks ni ambilanta on, lang pitah ai hape. Tapi na mambahen minar totap bohinta ketika kita memiliki pengharapan, ketika sondang ai boi ipancarhon hita hubani halak na legan. Nah, hita haganupan sebagai halak na porsaya na dob manjalo Kristus sebagai juru selamat, parrungkub ai domma hape buka. Tudung-tudung ai domma be lihar. Pembatas pangolat ai domma buka be. Bahkan ketika tirai itu juga digambarkan kan, boi ma hita masuk mangidah hubani anggo hinan kan, bait Allah itu kan marsekat-sekat do ai. Na parlobei, na paduahon. Jadi laho masuk hujai lang boi hita. Harus ada perantara lewat imam, padas ise hujai. Anggo ipadas. Atap lagi padas do kan? Songon niombah ni ise, Imam Eli kan? Ya mereka makan semua persembahan itu kan. Tapi bani panorang on lang adong be penutup ai. Domma talar hamuliaon sondang ni Jahowa hubanta bani panorang on. Lewat Yesus Kristus tidak ada lagi pembatas, sudah dinyatakan kepada diri kita. Maka kembali sihol itegaskon kita marhitei hata ni Tuhan on, perjumpaan dengan Tuhan harus benar-benar memberikan perubahan dalam hidup kita. Yang kedua adalah perjumpaan dengan Tuhan memberikan kemampuan bagi kita untuk tetap membimbing kita berjalan di dalam aturan Tuhan. Lang adong be sogam ni uhur ijai be. Halani aha? Cahaya ni Naibata ai domma manondang hita. Na patoluhon nini ijon adalah perjumpaan dengan Tuhan akan membuat kita menjadi berkat bagi orang lain. Jadi lang boi cahaya ai pitah hubanta, tidak. Harus seperti kaca itu kan. Memantul ma homa cahaya itu yang ada dalam diri kita. Nongkan ai suba husungkun hasomangku memperlajari gaya lampu senter, mase boi do senter ai hujai lampuni ai. Halani lampu ai do, apakah hanya sebatas cahaya lampu itu atau ada yang membantu? Baterai do. Maksudku dalam prosesnya pasti ada pantulan do ai. Apakah hukaca ai do lobih ase mamantul ijai? Apa lang saya juga tidak paham. Tapi ibagas pangidahku mangidah teks ni ambilanta on, firman Tuhan itu tidak cukup hanya mau mengatakan, "Ahu domma hujalo Kristus sebagai sipaluah." Tidak cukup hanya itu saja. Tapi memang maningon taridah do ai, maningon marbuah do ai, maningon talar do ai. Maka bukan hanya menerima, tapi harus memantulkan, memancarkan sinondang na dob ijalo hita na humbani Tuhan Naibata. Halani ai idah hita ma bani teks ni ambilanta on, selubung itu bisa kita gambarkan, kita tetap, aduh ai, mengeraskan hati kita. Selubung itu bisa saja kita terus, aha ma deba bapa inang. Aduh deba deba kita pangolat bani dirinta on, mambahen lang idah hita be hasangapon hamuliaon ni Jahowa. Tapi bani panorang on, marhite Kristus, anggo bani ambilan partonggoan isobut ma ai, Tonduy ni Naibata, ija do Tonduy ai, ija do Tuhan in, ija do Tonduy in, ija do haluahon in. Jadi ijai do jumpah hita homa haluahon ai. Ketika hukum Taurat na iboan ni si Musa, itu hanya membuktikan keberdosaan kita, tetapi lewat sondang hamuliaon ibagas Kristus ai, itu akan melenyapkan segala dosa-dosa kita. Ketika zaman Perjanjian Lama itu lang boi pajumpah hita pakon Tuhan Naibata, tapi ketika Roh Tonduy ai itu akan membuka, maka kita boleh bertemu dengan marsaor langsung hubani Naibata. Ketika hukum Taurat itu yang hanya paingatkon on ma da, tapi tidak bisa melepaskan. Tapi Tonduy ai do na boi paluahkon hita. Memang ai do na isobut bani ambilanta on, supaya kita tidak menutup diri dengan hasomalan na sadokah on. Mari kita buka, terbuka ma tongon panonggorta, ulang lalap rungkup kita, apalagi termasuk pemikiranta. Mari membuka firman Tuhanlah yang menerangi hati dan pikiran kita. Martonggo ma hita. Terima kasih ma Bamu Tuhan. Marhiteihon ni sondang haliharon in na mambobai goluhnami mardalan. Anggo domma tongon Tuhan isondangi Ham pardalanan ni goluhnami, boi ma iidah hanami na ija do tongon na patut sihorjahononnami, na ija na lang. Marhiteihon ni sondang-Mu i pe tongon Tuhan, boi mambere gogoh hubannami. Lang be madabuh hanami Bapa, tapi kami akan menerima terang itu sebagai sumber kekuatan, energi. Dob ni naha pe pardalanan ni goluhnami boi ilopusi hanami tongon Tuhan. Bani panorang on idah Ham do haganupan kuria-Mu. Idah hanami dijon Bapa buei do program i tongah-tongah ni jemaat, age i tongah-tongah ni resort, kinari pe iadongkon do RPL seksi bapa, sonai age seksi inang, bahkan minggu na roh ai ma hubani RPL sekolah minggu. Haganupan on cara-Mu do tongon Tuhan untuk mambere gogoh, mambere hasadaon hubannami, ase adong tongon Tuhan regenerasi mambobai pemimpin i tongah-tongah ni kuria-Mu on. Tenger do uhurnami Bapa haganupan program i tongah-tongah ni jemaat-Mu, ase Ham homa na mangurupi hanami mangkobaskon in ibagas sada ni uhur, ibagas sondang haliharon na humba-Mu. Tuhan, bani panorang on pe martonggo do hanami bani ganupan kuria-Mu, bani kesehatan ni sidea, bani rumah tangga ni sidea, bahkan bani pekerjaan ni sidea pe tongon Tuhan. Ase Ham homa na mangurupi, mambere hasabaron, hasadaon ni uhur bani bapa, inang sonai age niombah, ase ganup keluarga ni kuria-Mu on tongon Tuhan, tongon-tongon marhaondosan hu Bamu, sehingga mereka mengalami persekutuan, perjumpaan dengan Tuhan. Naibata Bapa nami na i surga, bani panorang on Bapa martonggo hanami bani piga-piga hasoman nami na ibagas parnaboritan. Tuhan, lang marnaloja hanami mangelek hu Bamu. Hubani Bapa Paber Simarmata, Bapa Marsen Sinaga, Inang Adelina Sirait, Bapa Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Bapa Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, Inang Sintua Emeritus Rosdelina Purba na baru pemulihan pasca operasi, rap pakon Bapa Saud Sitompul pe homa tongon Tuhan baru pemulihan pasca operasi. Sonai age hubani Inang Nyonya Ea Silalahi Nurmaila. Terima kasih tongon Bapa. Age pe ibagas na galek angkula ni sidea, totap do iparmudu-mudu Ham das hubani panorang on gogoh. Totap suankon Ham Bapa pangarapan na manggoluh hubani sidea, ase ganup tambar na pinangan ni sidea boi mambere gogoh, mambere kesehatan ma tongon ai Bapa hu bagas angkulani. Totap hasomani Ham sidea Tuhan. Bapa, bani panorang on pe idingat hanami do hasoman nami, ai ma Bapa Milton Aritonang. Domma na sandokah tongon ia Bapa boritan mangahapkon bani angkulani. Idop ma uhur-Mu Bapa hubani Bapa Milton Aritonang on atas naborit na dong bani angkulani. Mungkin mangaro ma ia bani sondahan on, Bapa. Tapi pos do uhur nami, lang homa boi tarusi nami ganupan pasal rusiamu. Halani Bapa, bere Ham hatorangan hubannami, terlebih hubani Bapa Milton Aritonang. Bere Ham pangarapan hubani, bere Ham haporsayaon hubani, ase songon piga-piga hasaksian na dob isaksihon Ham marhiteihon ni hatamu, Bapa. Marhitei haporsayaon ni sidea boi do mambere hamalumon. Tuhan, idop ma uhurmu hubani Bapa Milton Aritonang on. Ase boi ma tongon ia, Bapa, margogoh mandompakkon parnaboritan na bagas angkulani. Age pe galek angkulani, Bapa, haporsayaonni totap toguh hu Bamu, Tuhan. Tim medis, perawat pe na manjaga bani panorang on, parhitean ni tanganmu ma ai, Bapa, na laho mambere hamalumon hubani. Age hubani haganupan orang tua nami, na dob ibagas hatuaonni, Bapa. Tapi totap sirsir sidea laho marsaor pakon Ham. Bahkan piga-piga orang tua nami pe na dob lansia pe man lang tarlangkahkonni be hu gereja on. Haganupan on do subagas tanganmu. Haganupan orang tua nami na dob lansia, na ibagas hatuaon. Biarlah masa-masa lansia adalah lansia bersama-sama dengan Tuhan. Lang ongga iterkon Ham sidea, Bapa. Bahkan mereka juga menemukan kekuatan age pe ibagas hatuaon. Totap hasomani Ham, pargogoi Ham sidea. Tuhan, bani panorang on pe martonggo hanami hubani na hinaholongan ni uhurmu piga-piga hasoman nami, na siholan, Bapa, na bergumul, na berjuang sidea untuk mendapatkan keturunan. Lang adong homa gogoh nami, Bapa, lang adong homa kuasa nami. Tapi anggo Ham do na mamasu-masu haganupan usaha ni sidea, bahkan rencana ni sidea tongon, Tuhan. Yakin janah porsaya do haganupan kuriamu, jaloon ni sidea do homa, Bapa, domu hubani na personil nami. Tapi memang bani panorang on, Bapa, anggo lang dope nimu tongon, Tuhan, bere Ham kesetiaan hubannami, ase totap sada hanami bapa pakon inang, melihat cinta kasih Tuhan, lang mubah uhur nami, Bapa, tapi kami tetap setia menanti kehadiran Tuhan. Bahkan lewat on pe homa, lambin roh orot ni ma haganupan kuriamu, na mangkasiholhon niombah bani panorang on. Ipondos hanami ma haganupan kuriamu, ronsi ibagas na saminggu on pe tongon, Tuhan, Ham ma totap na gabe batar-batar bani goluh nami on. Tarima kasih ma Bamu tongon, Bapa, ipondos hanami tonggo nami on marhitei Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29, "Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing." Sonari ondoskon hita ma galangan. Hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear mandoskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobei, ai pasu-pasu ni buei tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, bahen hayu parsilang na gabe galangan, sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan i. Mambere galanganta, pakon na talup sonai pangabak sipujion. Goluh na tongos in do galangan na maharga, dear ma boan hita in bai Tuhan Naibata. On ma galangan na, ondos ma bangku. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear mangondoskon humbani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni buei tumang ijalo hita hape. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan i. Amen. Parsahap na patut in do na gabe galangan, laho na talup sonai pangabak sipujion. Goluh na ondos in do galangan na maharga, dear ma boan hita in bai Tuhan Naibata. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni. Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah parholong ni atei banggal. Domma isuruh Ham Anakmu na sasada in hu dunia on manadingkon hasangaponni, anjaha maningon marsitaronon mangkopkop hanami jolma pardosa. Marulak-ulakan do tongon uhurmu hubannami, janah lang ipaturut Ham sitaronon in ampei hubani hadirionnami. Ham Tuhan, torangi Ham ma uhurnami mandalani goluh on, ase tongtong idingat hanami borat ni sitaronon na iporsan Anakmu Jesus Kristus, mambahen tubu uhurnami laho manadingkon sagala horja hagolapan na lang iharosuhkon Ham. Holong ma Ham Tuhan, pargogoi Ham ma hanami, ase ihapongkutkon hanami mangkorjahon parentahmu sadokah goluhnami i tanoh on. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma banta haganupan.